Ntxoov koob lawv tsis tau, kuv tes los tsuas nqa qe os, tej no mus lawm nqa qe os, tsuas xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj ces tsuas tuaj hu tuaj to, kuv ib tse tsuas tsis kaum rau tus. Nws tsum dua tsum hlau tsum dua tsum tsev os, los rau qab Leej twg koj tuaj neb qhov roob tag, pais nyob hauv tsev, pais nyob hauv tsev na. Ces sawv tsees rov los los sawv tsees los kuv tsis los ces kuv pab xya tau ntaus pab xwb tas pab ntais tau lawm hu kom los tau. Cia li sawv tsees rov los los sawv tsees los txiv los ces txiv yuav coj niam ho niam los ces niam tsuas coj lawm. Plig tub mus plig kiv plig tsiaj lawm plig txhuv plig nyiaj lawm plig kub toj cia li sawv tsees rov los los sawv tsees los. Kuv ib tse cuam tsis kaum rau tus, tsum dua tsum hlau tsum dua tsum ple os, los rau qab mas cov lawm tsis li tau nkuaj tsiaj nkuaj li txhuv lawm los. Kuv tsuas hu kom los tas cia li sawv tsees rov los los sawv tsees los kuv tsis los ces nkaus pab xya tau lawm ntaus pab xwb. Meej, koj nqa kuv tub xav mais tuaj kuv ho Meej. Kuv hu tsis tau cas nkawm koj quas hwm xeeb tom qab ntais tau lawm hu kom rov cia li sawv tsees rov los los tsum sawv tsees los. Txiv los ces txiv yuav nyob tim lub hnab yas dai sab tim ko ne. Plig tub mus plig kiv, plig tsiaj mus lawm plig txhuv plig nyiaj mus plig kub ces cia li sawv tsees rov los los yuav los nyob ua neeg txiv ces los zaum ua neeg laus. Los nyob qab thiab ces tsis muaj mov tos los zaum pog xyoo ces tsis muaj nkeeg tos cia li sawv tsees rov los los tsum sawv tsees los. Kuv ib tse cuam tsis kaum rau tus, tsum dua tsum hlau tsum dua tsum ple os, seev lim nyeeg los hnab yas liab dai, hnab yas me me dai sab pem, tshawb hauv thiab pom. Dua nkuaj tsiaj nkuaj li txhuv lawm los kuv tsuas hu kom los tas cia li sawv tsees los sawv tsees los kuv ib tse cuam tsis kaum rau tus. Tsum dua tsum hlau tsum dua tsum ple os, mus nraud los kev ua noj ua li haus lawm los kuv tsuas hu kom los. Mus nraud los kev coj luag khwv lawm los kuv tsuas hu kom rov cia li. Txiv los ces txiv yuav coj niam ho niam los ces niam tsuas coj lawm plig tub mus plig kiv, plig tsiaj mus plig txhuv plig nyiaj mus plig kub tos cia li sawv tsees los sawv tsees los kuv hu ib leeg ces los nyob ciam lawm ib yim, hu ib yim ces los nyob ciam lawm ib zaug, los nyob qab thiab ces tsis muaj mov tos los zaum pog xyoo ces tsis muaj nkeeg. Yuav los nyob suav hauv liam ces xws li zoov dawb hauv paus mus lawm xwb tsuas tos cia li sawv tsees rov los los sawv tsees los. Kuv ib tse cuam tsis kaum rau tus, tsum dua tsum hlau tsum dua tsum ple os, los dua nkuaj tsiaj nkuaj li txhuv los dua qab vaj tawm lawm tsis li tau lawm no kuv tsuas hu kom los tos cia li sawv tsees rov los los rau. Kuv ib tse cuam tsis kaum rau tus, tsum dua tsum hlau tsum dua tsum ple los dua qab vaj tsis tau nkuaj tsiaj nkuaj txhuv lawm los kuv tsuas hu kom los sawv tsees los. Peb 30 lawm, hnub no vas thib 22 na, xyoo 2020, peb 30, peb 30 lawm.